Mejuah-juah man banta kerina, i bas paksa enda ibagiken kami ka bahan sermonta i bas tanggal 2 seh 8 Maret 2025. Alu tema ngelakoken purpur sage. Bahanta i bas 1 Samuel 25 ayat 9 seh 35. Bahan enda bahan si cukup gedang, e maka iarapken kami enda sioge saja rumah masing-masing, galahna banci siulih-ulihi kari ngogesa. Jadi bahan ogenta enda, 1 Samuel 25 ayat 9 seh 35 enda, enda nuriken kerna peristiwa Daud enggo lit i bas pelarian. Erkiteken Saul enggo ngayak-ngayak ia guna munuh ia atena, sebab mbiar kal ia isaingi kedudukenna sebagai raja. Jadi, jenda pe situasina Samuel baru denga mate, e maka Daud cukup mbiar ia janah reh dauhna ia melarikan diri i bas Saul nari, seh maka ia pe seh ku mbal-mbal Karmel. Jadi, pas mbal-mbal Karmel enda, lit ibaba Daud 600 tentara ras kerina ahli perang. E maka kekuatannya dalam berperang enda cukup luar biasa. Janah i je paksana enggo iurapi Daud jadi raja. Janah proses Daud mbunuh Goliat, terus ku ia iurapi jadi raja, enda mbar nge beritana i tengah-tengah Israel. Jadi mbar beritana e. Jenari, bas paksa si e, lit sada kebiasaan sosial, tapi banci kataken norma sosial i tengah-tengah kalak Israel, maka lit hubungan yang saling menguntungkan antara pihak bersenjata ntah pe pihak militer ras kalak si puna erta bage pe asuh-asuhen i mbal-mbal. Jadi, waktu Daud enda melariken diri i mbal-mbal Karmel, bagi biasana pihak bersenjata menawarkan bantuan keamanan bagi kerina asuh-asuhen si lit i mbal-mbal. Sebab Karmel ras piga-piga wilayah si debanna enda wilayah si ndauh i bas pusat pemerintahan nari, e maka jenda rusur terjadi perampokan. Sebab ingan e ingan si sangat sepi, tidak dihuni oleh penduduk, tapi melala je asuh-asuhen, e maka rusur lit je reh perampok, ntah pe musuh-musuh rusur lalap je nerang ku je. Jadi, adina merampok ia, pembunuhan pe rusur kang terjadi i je. Oke, jadi pembunuhan, perampokan, serangan dari musuh rusur terjadi i bas wilayah Karmel enda. Jadi, pihak bersenjata termasuk Daud pe menawarkan bantuan keamanan guna kerina asuh-asuhen erta-erta si lit i bas mbal-mbal enda. E maka, selama enda enggo ijagaina asuh-asuhen e termasuk bagin si Nabal. E maka enggo jagaina e. Jadi, erkiteken norma sosial si lit e, e makana Daud pang mindo man Nabal. Jadi, begina Nabal nggunting bulu biri-birina, em ertina ia enggo erpesta menikmati hasil mekin. E maka tenahkenna utusenna man Nabal. Ngataken mejuah-juah man Nabal alu sangat rendah hati dan sopan. Katakenna maka enggo jagaina selama enda kerina asuh-asuhen si Nabal, 3000 biri-biri, 1000 kambing, e melala kal, tapi sada pe la lit bene ibahanna erkiteken ijagaina kerina e. Sada pe la lit itangko kalak. Aman banna. E maka, mekuah min atendu, bereken man kami sitik pangan, bereken man kami sitik si banci jadi kebutuhan kami. Sebab selama enda enggo ijaga kami asuh-asuhenndu. Bage me nina utusen Daud enda. Tapi dengan congkakna, Nabal ngaloi, "Ise kin Daud, la pernah kubegi gelarna pe," nina. La kin ia buronan ntah pe hamba si kiam i bas tuanna nari, sebab tanah enda melala enggo ihuni kalak si kiam i bas tuanna nari. Bage nina. Sebab situhuna Nabal enda tehna nge ise Daud, tehna nge Daud ise ayak-ayak Saul. Jadi, la kin ia pe budak si kiam i bas tuanna nari nina, enda pe sindiran kang untuk Daud, bahwa Daud pe iayak-ayak Saul. Jadi, katakenna la kuteh ise Daud, la pernah kubegi gelarna nina, tapi jelas nge tehna ise Daud e. Ini menunjukkan kesombongan si Nabal, apalagi tehna situasi Daud bage, sitik pe la ia mehangke man Daud. Jadi, la kutandai nina, tapi jelas nge tehna ise Daud, sebab peristiwa pembunuhan Goliat enda berita si mbar i tengah-tengah bangsa Israel. Jadi kerina nge kalak metehsa, bangsa tetangga Israel pe megisa, jadi la mungkin la itandai Nabal si Daud. Bahkan suruh-suruhen Nabal pe tandaina ise Daud. Bage pe kari adina sinen arah percakapen Abigail ras Daud, ayat 28 seh 31, jelas kal itandai Abigail Daud. Sebab ayat 28 enda nina si Abigail, "Ibahan Tuhan kam jadi raja ras kesusurenndu, erkiteken kam nehken perang Tuhan." Perang Tuhan e perang ngelawan Goliat atas nama Tuhan. Jadi, suruh-suruhen Nabal, Abigail, orang-orang di sekitar Nabal, tehna ise Daud. Masa Nabal tidak tahu siapa Daud? Tehna. Tapi ini memang menunjukkan dia congkak, kasar, sombong. La sitik pe menghargai kebaikan kalak, oke. Tidak menghargai kebaikan Daud ras kerina tentara si lit i bas mbal-mbal. Jadi, enda kecongkakan yang luar biasa i bas si Nabal enda. Em dalanna makana sia-sia akap Daud kai si ibahanna man Nabal enda seh maka melas pusuhna. Jadi, si ukuri Daud enda, ia situasina cukup sangat sulit. Ia iayak-ayak Saul si selalu melarikan diri mbiar ia ibunuh bage. Tapi i tengah-tengah kebiarenna e pe dia masih punya niat baik untuk menjaga kawanan domba, kawanan ternak. Tapi reh ka bagenda nina Nabal, e maka melas pusuh Daud me bage, naik darahna. Seh maka nina Daud, "Nyah, ban bentingndu. Sibunuh Nabal ras kerina suruh-suruhenna." Bage ka e. Maka ketika kebaikan tidak dihargai, bahkan dicela kebaikenta e, jem lo banci lang melas ukurta bagi si Daud enda. Jadi, Daud pe melas nge ukurna tupung bage bahan Nabal man bana, sebab mehuli kal aku selama enda, tapi la kepe lit ertina enda, sia-sia kepe, bahkan mehangke pe ia lang man bangku. Hinaan akapna man bana e. Jadi, e maka bunuhna atena si Nabal ras kerina suruh-suruhenna. Tapi justru je me peran si Abigail, erkiteken idat Abigail berita kerna situasi enda, maka amin pe perbulangenna sitik pe la meteh mehuli, tapi ndeharana Abigail, ia sangat berhikmat, ia sangat pentar jelmana. Jem si mis bertindak Abigail, gelahna ula min sempat banci kari terjadi pembunuhen besar-besaran enda. Sebab tehna ise si ras Daud e, 600 tentara ahli perang, ketika dia membasmi, mate kerina ras keluargana, la banna ndekah e. Ge la banna ndekah. E maka gambaran si e ieteh Abigail, bahanna mis luahna, tanda ketulusan hatina man si Daud. Si ibabana luahna e, erjimpuh ia, sujud ia menyembah nahe Daud. Labo ia si ersalah, perbulangenna si ersalah, tapi bagem pusuh Abigail penuh dengan hikmat dan ketulusan. Ijumpaina si Daud enda i tengah dalan jumpa ia. Dem kata-kata pasu-pasu si iberekenna man Daud. Ikatakenna, "Tuhan, Bapa, ula lakokenndu si e. Seh nge pagi masana, ipasu-pasu Tuhan kam, jadi raja kam ras kesusurenndu, lanai pagi aru atendu kerna kai pe ras debanna." Melala belas-belas pasu-pasu si isehken Abigail seh maka malem kal ukur Daud megiken rananna e. Jadi, tindakan yang luar biasa oleh Abigail. Ketulusan hatina ras kata-kata si ipesehna, kata-kata si maba dame, kata-kata si erbahanca malem kal pusuh Daud si megisa. Jadi, kai si ilakoken Abigail enda erbahanca sadar Daud. Ih, e ngataken bujur kal aku, sebab isuruh Dibata kam ngulangi aku. Bage me pengataken penggejapen Daud enda. Justru Daud berefleksi dengan kedatangan si Abigail. Ternyata Tuhan e keleng kap atena aku, e maka suruhna Abigail jumpai aku. Kami suruh Tuhan jumpai aku gelahna la kulakoken dosa si mbelin e. Jadi Abigail enda ipake Tuhan gelahna Daud la mengotori tangannya untuk membunuh orang-orang yang jahat. Ya, justru itulah keleng ate Tuhan. Keleng ate Tuhan e erbahanca la tersehi sura-suranta si jahat man kalak si deban. Ya, adina sigejapken denga keleng ate Tuhan. Jadi Daud la ia merawa nandangi Abigail, amin pe ndai sangana gara kal darehna, tapi bage reh Abigail e dengan kata-kata yang sangat memberkati. Malem pusuhna, akhirnya dia sadar bahwa ini adalah cara Tuhan untuk menghentikan dia membalaskan dendamnya. Jadi, e maka alu bage tindakan si lakukan Abigail, maba purpur sage nandangi Daud. La lit ise pe si bunuh Daud. Terjadi je purpur sage, terjadi je perdamen. Amin pe la reh Nabal ndai ras Abigail, tapi terjadi je perdamen. Maka akhirna kari setelah purpur sage enda berlangsung, terjadi nge Abigail enda iangkat me derajatna jadi ndehara raja. Tapi Nabal si congkak, yang keras hati, tidak menerima nasihat, tidak menerima masukan siapa pun, iakapna si jagona, iakapna si bayakna, akhirna ipalu Tuhan ia seh mate. Jadi, enda pe tindakan si lakukan Tuhan, ia si ngelakukenca sendiri, tapi la ipediatnya Daud mengotori tangannya. Ya, jadi, ula kotori tanganndu, e la urusenndu, untuk membalas dendam itu bukan urusanndu. Bage nina Tuhan man si Daud, tapi akhirnya Tuhan yang bertindak. Jadi perpulungen si kelengi Tuhan, ngelakuken purpur sage, purpur sage enda tradisi kalak Karo, si ngingetkenca maka situhuna kalak Karo enda harus hidup selalu dalam damai dan saling memaafkan. Sebab melala nge konflik-konflik i bas masyarakatta, termasuk pe i bas keluarga-keluarganta, justru banyak sekali konflik. Tapi lit purpur sage si ngingetkenca kita makana harus kita saling merendahkan hati kita, harus saling memaafkan untuk menjalin hubungan yang damai. Jadi, i bas telu tokoh, Daud, Abigail, ras Nabal. Ras tokoh siapa yang kita paling dekat, gitu ya. Mungkin kita pernah di posisi Daud ketika kita merasa tidak dihargai, dihina, kita pe melas nge darahta bage, pengen ingin membalas. Atau mungkin tah pernah kang kita la pe kita pang balas alu tante, ntahna lit belas-belasta, Tuhan pagi si mbalas engko ya, Tuhan pagi si erbahanca lit hukumen man bandu. Itu kepun kan bukan sesuatu hal si maba dame. Ya, amin pe ndai kisah Daud enda Tuhan si mbalas Nabal, tapi alu babahta pe labo ka kita berhak untuk menyumpahi kalak gelahna ipalu Tuhan ia bagi Nabal, lang. Itu bukan ranah kita. Hati kita harus kita jaga supaya tidak berdosa. Hati kita harus kita jaga gelahna ula min lit je sakit hati, kebencian si erbahanca menderita geluh kalak. Amin pe la alu tanta ia si sakiti, tapi berharap kita Tuhan menyakiti dia. Enda la mehuli, justru ini juga sebenarnya erbahanca Tuhan kari la berpihak man banta. Maka bagi Daud enda pe, amin pe kita pernah bagi Daud, tapi tupung lit si begi ranan i bas kalak nari. Ntah lit nasehat-nasehat i bas kalak nari, gelahna kita berdamai, gelahna lanai melas ukurta bage. Si begiken e, si tampung e, ise pe ia si ngerana bage, bukan hanya harus orang tua, bukan hanya harus orang atasan kita, tapi ntah anakta pe, ntah ise pe si nehken ranan man banta, gelahna kita banci maba dame. Enda sada masuken man banta, mungkin ini adalah utusan Tuhan juga bagi Abigail ndai. Oke, sebab bagi katanta labo kita terhindari dari konflik-konflik si erbahanca kadang-kadang selek ukurta bagi ntah antara keluarga, antara senina, anak ras orang tua. Tapi adi sempat pe kita bagi Daud, tapi si tuduhken maka kita pe bagi Daud enda, cepat ka mbergeh ukurta, cepat ka malem pusuhta, maka lanai si inget sakit hatinta e, bage. Jadi, semua orang pernah seperti Daud, ya, kerinalah pernah orang namanya kita manusia. Tapi cepat ka nusur emosi e. Amin pe ndai gara kal sangana darah e, tapi cepat ka nusur emosi e tupung ntah si begi ranan japa menari pe si menasehati atau bahkan ketika kita mengingat firman Tuhan. Enda pe si erbahanca mis malem ateta, lanai si inget kesalahan-kesalahan si menakiti pusuhta. Jenari bagi Abigail. Abigail enda orang yang sangat berhikmat. Kalak si sangat menata kata-katana gelahna malem ate kalak megiken rananna. Jadi, bagi Abigail enda justru ini adalah tugas kita sebagai kalak Kristen. Sebab melala nde konflik ningen, i ja pe lit konflik enda, e makana kita idilo, kita me utusen Dibata, jadi Abigail-Abigail yang baru bas paksa enda. Segelahna kita min erbahanca terjadi purpur sage i ja pe. Baik i gereja, i sektor, ataukah di keluarga, hadir min kita gelah terjadi je purpur sage e, kita maba dame, rananta benar-benar menjaga gelahna lit je terjadi perdamen. Ula ka rananta e erbahanca makana kalak si nde berkonflik akhirnya semakin perang dingin, oke. Banci kap man-man i bas ngelakoken perdamen e pe rananta banci ka erbahanca reh segatna ate temanta e nandangi temanna ndai. Jadi, harus ka nge kita berhikmah i bas nehken ranan, i bas maba perdamen enda pe, i bas ngelakoken purpur sage enda pe. Jadi, janah adina bagi Nabal, ula min sempat kita bage. Jadi, ula min sempat kita bagi Nabal enda. Dari tiga tokoh ini, Nabal inilah si paling sangat kita hindari. Ye, sebab ia me nde si palu Tuhan, mate ia erkiteken kai? Sombong, jago akapna bana, menghina, congkak, degil, ras si debanna. Kita pe sirasaken maka apa yang kita punya ini adalah punya Tuhan, janah kita masih hidup ini juga kesempatan yang diberikan oleh Tuhan. Labo gedang nari kal pe geluhta i bas doni enda, e maka si penting adalah berdamai, maba perdamen. Purpur sage e berdamai ras maba perdamen. Rusur kal topik-topikta kerna purpur sage, kerna perdamen, maba perdamen ras si debanna. Karena memang tidak bisa kita hindari, setiap hari kita pasti akan berhadapan dengan konflik-konflik, baik yaitu kecil ataupun besar, yang menggores hati kita. Maka setiap hari kan kita terus diingatkan maka untuk tetap erbahan purpur sage i bas pusuhta sekalak-sekalak. Gelahna si sitik e labo pedah pebelin-belinken kal, si mbelin e pekitik-pekitik dungna kari bene. Jadi, bahanlah makana kita bagi Abigail dungna Dibata jine si ngangkatken derajatta. E maka, i bas paksa enda ngelakoken purpur sage nina, ntah tradisi enda lanai bo secara massal ilakoken, tapi kita pribadi lepas pribadi, baik bas pusuhta, enda perlu ngelakoken purpur sage setiap hari, karena setiap hari perasaan kita selalu bergesekan oleh karena orang-orang yang ada di sekitar kita. Jadi, bas paksa enda, adina lit denga kin pe si dongkel-dongkel i bas pusuhta, si erbahanca pusuhta la malem, inget maka Daud e pe cepat malem ukurna erkiteken ia kalak si ndeher ras Dibata. Adi la ia ndeher ras Dibata, kai pe nina Abigail ndai labo terbegikenna. E maka kuasa Tuhan si erdahin i bas pusuh Daud, bage pe arah ranan Abigail. E maka kalak si ngasup ngelakoken purpur sage tiap wari i bas pusuhna, si ngasup maba perdamen adalah orang yang dekat dengan Tuhan. Jadi, adi la kita rembak ras Tuhan, ise pe si menasehati kita, la terbegikenta e, bagi Nabal ndai nge ngenca kari, erbahanca nembeh ateta kalak si mereken nasehat. Oke. Sebab la kita rembak ras Dibata. Tapi kalak si rembak ras Dibata, maka adi lit pe kalak ngerana man banta, ih, sieteh, oh, keleng kap ate Tuhan aku. Enda kap suruh Tuhan man bangku, mpersingeti aku ateta. Jadi, poin yang utama adalah kita dekat dengan Tuhan. E maka ketika kita dekat dengan Tuhan, dikune kita silap pe, erbahan salah pe kita, ipersingeti Tuhan dengan kita, dengan segala cara. Tupung kita ipersingeti Tuhan e, jem kita sadar mis kita berbalik arah datang lagi kepada Tuhan. Jadi, e maka perdeher hubungenta ras Tuhan, melala ertoto, janah merendahkan hati, mendengarkan nasihat, masukan-masukan dari orang lain yang ada di sekitar kita. Jadi, enda bahan PJJ-nta enda, selamat berpurpur sage setiap hari dalam hati kita masing-masing, segelahna tuhu-tuhu sidatken kedamen si tuhu-tuhu si rehna i bas Tuhan nari, malem ateta nggeluh. Bujur, Tuhan si masu-masu kita.